Pecak ya. Turut, turut, tiang Ratu. Sané banget buangnya. Nah, yang kedua, ini mungkin yang kemau. Kan pura dalem kan depan. Oh, ini raga Bapak, ini watangan. Ini. Ya, sejak kamar bidan. Nanti nggak ibu. Yohanes. Oh, Yohanes. Karena ini Galar Ratu Begawan. Yadnya sané wangun yang tadi. Saya bekaman dah beli calonarang. Lokal dong. Lokal. Solo, Yogya. Apa nama? Medang. Tumben. Ngerekam viral nganggo kacamata tuh tengah aja lu konten-konten. Google mana, Google misalnya. Bisa ada. Ya. Google Lens. Google Lens. Sing aku. Ini belahan ini. Oh. Kayak ubu kan. Kalantur raris mangda Palungguh Ratu. Kok ada ke sana? Hah? Kok ada ke sana ya? Kalau kita nah. Yang di Surabaya kan sih. Ini berarti ini Ida Brahmana. Ini paling. Pasusuan sing bani gitu. Soalnya posisi betepat nih soalnya. Sama rumah. Oh. Sandal ini bisa. Itu ada yang gede. Oh. Sandal ini bisa. Ya. Gus, ya, Gus. Yang ada 17 paling udah buka. Tukar tampon. Iya, nanti nonton, ah. Terus masuk kamera. Oh, gitu. Nah, SMS. Barung nih. Ya, Budi Bangli. Pak, masa saya ada rekaman penabuh, Pak, petegak sareng tabuh. Tapi ya, kan dua. Terus gitu nak negak, cara kénten apa? Di muka, kayak gini kan? Penarian. Ini bangun jam 5. Terus, terus. Tukang ngempun nih, oyong. Di Banda gini, Bang. Gile kan. Mut ya. Sisir. Kali sulit sisir. Memut. Emang saya ada komen. Ada sing anggiang ada sing. Yén geus ke YouTube yang bahasa Inggris. Cek komen auto translate komen bahasa Indonesia tadi bahasa Inggris dan artinya tidak mengerti. Aduh. Sing ningalin kéné, yang kan ada kena. Kadang kan jauh artinya. Iya. Translate, translate otomatis itu. Mundurang kidik, Pak. Mundurang kidik. Mundurang kidik. Thank you. Thank you. Yang ngeling ya kedék. Yang ngeling ya kedék. Cepetnya ini dia. Cepetnya nak mau dia. Ini nak hijau. Tak ada watangan. Tak ada watangan. Isi uling juk supaya. Sini. Siap, siap ya. Siap. Hah? Warung. Di Yang satu. Baik. Ada bus sudah turun. Keren, keren. Cobaan. Terakhir, Mas. Ya, terakhir. Ada calon arang, kan? Mangkin pun areng matur. Sampun kaiket ipun iraga. Lagi sawan maring pantaran cetna bebakan. Oh, banget kita pawara-wara ibunda. Marmaning rarung kening naraka. Kasaradaning yuda sila utama bawang. Aduh! Apa ané rangsukanya? Adi nyai kalah tanding yuda masila wikrama. Menang kita ranjen. Pakulan tiang. Aduh, aduh. Mangkana pakulan tiang. Lihat lebih aja. Saja. Lihat lebih kami. Lantas yang ngerangsuk berdua ke belakang datang. Suara ngidapang mam. Halo. Angko dinami. Ayo. Ané dadi adepan masih wigraha. Aran itu, Pak. Dua benda. Dua seperti. Apa tunggu? Alego Dawa. Sastra Bagas. Chandra. Apa barang? Nararang. Oh, nice. Oh, boleh. Nah, tadi ngangker yang berdua. Oh. Niki yang keiring ke puri, hujan-hujan, hujan balas. Yoga, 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 yoga ya lah. Yoga aja, yoga. Yoga. Nggih, niki Jero Luh, ampura niki ring Pura Taman Ganter niki. Nénten wénten watangan. Tarikang sederhana. Tuaku kediri aku. Aduh, sakit. Aduh. Kopi nggak ngefek. Tuh, né, oh, kéné, oh, sesuunané anggon cerita, cerita Duta Badung. Dandaning Jero Luh. Hah? Oh, iya. Bingung. Terus yang paling telek, aduh, ini. Bagus gitu. Ini? Bagus gitu ya. Waktu dikit ya, tuh. Pokoknya nonton. Waktu telek, waktu dikit. Kemarin, kemarin. Kan pas tahun gitu. Oh, jangan ini aja. Oh, katanya teleknya ke sana tuh, soalnya. Terus mau balik nih. Posisi ya. Apa nih? Eh, dari mana dia? Eh, dari situ dia, Dik. Ponakan nih, ponakan. Ponakan sama cucu. Ini anaknya adik. Cucu misan. Punya penari dari almarhum bapak, ya, sanggar. Di mana? Itu Dajan Camat. Dajan Camat. Penerus, dia penerus. Yang Badung tapi banyak makan. Ini perhatian pertama. Dia taruh di belakang. Ya, ini. Mbok, ini sing ada komunikasi. Ndak, ndak sud. Ndak sud. Ndak, ndak sud. Lumayan 8 menit ya. Dari awal. Ini dikit gelapnya. Ini dikit gelapnya. Oh, gelap ininya cahayanya. Yang di Bangli itu krai-krai yang menonton. Tapi Tabanan tetep ada ya. Itu dia. Nomor berapa? Ini dia yang pertama. Yang di belakang tujuh. Yang ini meliput ya, Pak, ya? Kan, Kak, lihat kan, ke dalam, ke dalam. Yang jarang-jarang ya, yang mriki. Dumun baru waktu di sholat. Oh, ya, waktu dalamnya. Iya. Oh, khusus sisya dalem yang nari. Aduh, sami cek lemah, dan semoga paling malu malih tongos cerita. Aduh, cara jangan, Bu, itu jangan. Nggih, kuluk, eh. Paling manis kenyang. Eh, mau ngajak kuluk, Meli. Aduh, jadi Ibu, di Mengwi Bumi Seni, dan ini kan lingsir tadi, cantik, tapi manis. Di zaman ada tuh. Ini mana bagusnya. Bisa. Ya, nampak. Suba nak bagus mungkin close up gitu, Bu. Tapi itu, Ibu nak kayak magambar gitu. Ya, selama 1 tahun ada kena dong. Ini terapi. Cerita apa, Bu? Mana jebos? Bu sirep ikut yang ojek. Dija ngrangat, Bang Déwa Ratu? Napi mawinan titiang demen ngayah mriki? Penyanggra penyapa luar biasa. Titiang aturang tepuk tangan, mungkin dan titiang sareng sami dong, Déwa Ratu. Tuh, titiang ngaradah Ratu. Panitia pecalang mriko ramah, senyum manis, penampilan pertama. Wawannya batis tiang tuh, ampun sapo. Pergi jadi ke perahu. Nggih. Dan dia tiang boleh parkir, Pak Pecalang, Ratu. Yang bermasa becik aja. Dan dia tiang parkir, Pak Pecalang. Riko, riko, riko. Oh, kénten becik, tiang kan ya kalah, oh. Nggih, nggih, nggih. Wau rauh niki Ratu, ibu-ibu sareng sami sampun sibuk samian. Bagi nyawa suka teko durung sibuk teko di paregan. Wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula, wénten nyemak nari, wénten nyemak gelas, makinyuh kan jadi majalan do. Oh, di jalan cara mriki. Ya Ratu, yen nak wedang. Wedang durung gelas sampun wénten ajengan katak, ajengan kotak. Sakti do. Niki Ratu, perginan tiang sareng sami do. Niki tiang aturang ajengan kénten, Bu. Ibu-ibu tiang do. Yang pergina sareng kopi tu, wénten limang nari, waktu nasi kotak. Kénten gemuh di panjau to. Kan tiang ulian cina nunas, tiang demen ngaturang aja. Demen tiang napi? Anggén tiang Ratu, dudan tiang sareng sami Ratu, piragaé becik pisan. Jangan rasa cara bikin iki malih, Bu, yang ada bacang plek, melinggih. Nih, kita nang kamu yang terbuka info momen. Napa, napa? Iki malih Ratu. Iki, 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 celedak, atuh. Lepukan ngandasan bajang-bajang, truna-truna, tuh. Tuh, sugra tiang jero mangku. Jero mangku betén, melinggih tiang tuh, tap, tap. Iki malih bapak tiang, tuh, tuh. Tuh, hanya manis madaging kumis, Ratu. Engkén cara Patih Agung, panggilnya. Ada kemudian mana dorong kalau pun lewat kan pemesu. Oke, ya tuh. Dulu aja beli, Mak. Bagus nih tuh. Hujan banyak, cek apa sih? Bagus. Sampai matu, cek itu. Aduh, aduh. Terlambat ya. Aduh, ya. Niki penabuh yang malih Ratu. Besik dan ada ngocok Ratu. Niki tukang gendéré jeg persis cara tunang yang bagus. Sepen. Iya, Pak. Cuma manjang pakai kacamata. Baru ingat yang ragané ingat yang ke masa lalu. Ah, sedih. Ini mau bagus tunang yang curhat deh. Bilang lali sih dia nganggo kacamata. Petang-petang lali sih dia nganggo kacamata selong sako kampluh. Ini yang nang kopi. Macan mulih ping telu nang kopi. Orang cita demen, orang demen kan. Oh, yang penasaran bener yang saya ini. Norok dari apa jam itu kena. Bodoh tiang yo, ngerayu malunan dia ada kena orang jawab aja. Rayun yang ini dapang ini betunang dia. Nganggo silih yo cepok. Banyak keberatan. Cangkemné makanya pasangné bulat kan kéné dong. Apa jipiané rayu kena dong cablak. Nggih. Anak punya mekeloné dong hidup nih. Kéné Bu bagus nih dong. Padahal kéné bagus nih tunangan tiangé, Bu. Saya lagi sih dia. Padahal tiang kok demen saja. Oh, punya tiang tunangan. Iya, sing. Ada paksa tiang ya masih rayu dia. Udah rayuannya, saya ada kena, yang kita kena lo. Ada panggus betunangan mé, beda. Ya udah ragu-ragu gitu, makanya. Nanya ada, oh, ya usah kena bayu kene. Nah, ada panggus betunangan. Banyak waktu. Iya kan, basang. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Ini nak kedék apa? Kengken aja ngejar dulu nih. Ada. Nah, niki Ratu, mau niki bagus-bagus penabuh tiangé truna-truna. Yakti, do becik dan pojok. Tapi di bidang senyum niki paling manis senyum di bapak. Ya, Ratu. Yakti, di mana kau lingsir? Bapak, aduh, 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 aduh. Makanya musuh yang gue terbayang, Gus. Oh, jadi beli kunyit jangan lontong. Baru jangan tiga nih longong. Ampun apa? Iya makanya. Oh. Beli Bagus, suba makelo tiang ngadosa. Kéngkén bungkal, Pak. Nyakitang basang, ojek serem pas abak ini. Ya nang bawa di jalan. Sahabat tuh di botol ini. Aduh, ampura, Ratu dané titiang sareng sami, buduh titiang aturang ayah. Tadi atur titiang wau liang manah aturang ayah mriki ke bumi, ke bumi Pergino tadi itu. Di samping nika liang raris titiang dados titiang rencang ngriki. Wénten raris ring wewidangan Puri Kaléran. Ngiring raris kadi sapamargan niki dané makalih lingsir dong Déwa Ratu. Iba ngawinang titiang sedaka liang. Yadian nak sampun lingsir dong Ratu, dija tiang ngrereh nak lingsir kok kénten tan wénten. Oh. Dija ya wénten anak kelara duduk anggéna sisia. Ajaina, oh, ajaina sastra, ajaina pitutur, wekasan pamarginé becik, oh, dana malih, oh. Dija ya wénten nak ningdik pun ada onyék, pun ada bakané. Ragané ampun ngambil lo, ajak mriki. Lén bangun deh ajengan. Lén ajaina pang dueg. Oh, dija tiang ngrereh nak kénten no. Tiang mak Ratu, gatiang genit nak Ratu, dija ya tiang ngangsut cara sami tukad itu. Idah-idah tiang ngangsut, agar tiang nepuk ragané niki. Makalih lingsir duduk tiang. Mara tiang inget tadi jelema itu. Mungkin yang lolos mau bedah. Oh, liang bayu, udah gua nak ruwet ini, udah nados pasang. Liang manah tiang ngiring, dané makalih lingsir sebat napi. Niki wénten. Hah? Belum kebung ada. Paling sayang. Apa? Tunas. Budaya Bali. Iya, lakon ada. Apa channel ya? Budaya Bali. Rai, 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 rai. IG. Apa besok? Jenengane. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatiné mula sing kena ngingetin, oh. Pokoknya ngingetin, ben takon. Ya, Ratu, né, suba né, suba né, suba lu keboken kadén né. Wis, ya, kok tawang ibu. Aja odini kén bakal lingsir paling sayang ke anak ibu, Bang. Nah, kéngkén kenané. Kéngkén to, kéngkén to. Nah, kéngkén kena sing tawangi cang uling bumi, suba begitu pesu masih ada aja dituduh. Ya, Ratu, uling bumi, itu pesu, di pedang né ngoyong to. Ya, Ratu, uling bumi ampal mau ojek ini to. Oh, ngiring bumi dituduh. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 ini to malu nah sanggra. Satu sanggra, yén sang goréng orang tiban to. Mulai jaga tahu kan bener. Nah, dabdabang, dabdabang, di perasaan ai bawa dari bajang. Lautang, lautang, dabdabang déwéké lo. Oh, sangané. Nyapa kita sebelah, ada sang irian déwéké lihat, ya. Misi mau ke siapa lo? Masa nak jegég kau ada kuluk nang kéné. Kalau nyamannya kalau ke sini dunia nanti sama jegég tuh. Nyamané orahang ja. Dong sing kena menyingatin. Dia namanya jegég kami. Eh, jadi yang itu kayaknya apa apa kan ini makejang pemenakan terutama istri-istri. Mirip mani ngalih saya potong lelung cara cara. Wih. Uledan pasang. Adi to? Pas kegeeran pas juari. Maksudnya? Tengengang mato. Oh, ibu-ibu pederet itu. Ija do nak bocor. Oh, yang cantik-cantik. Ewah, ningali yang saya. Ewah. Kenapa, eh? Tadinya saya hadir. Apa? Jerimban. Jerimban. Manjang? Gebogan. Kemarin lu mau brengsek keadaan ini. Tuh kita jalanin ngajak timpal ngatur ngayah ke pedesaan. Biasa jelék yang lagi timpal cara jang ayo. Benar. Apa? Ada saya. Iya, ini sing mani yang saya mending ini dah. Jauh. Dija to? Di swarga. Wow, di swarga. Ah. Iya lah, ya, ini cara di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari Ken. Ya lah, kok. Ken Sulasi. Ah. Iya lah, ya, ini cara di swarga ada madan dedari Ken Sulasi. Cantik langsing. Iya, jangan. Dedari. Dedarinya. Ken. Ken apa? Ken Bang Jange. Hah? Ini orang dedari. Apa nih? Menembak. Yang brengsek tadi aja. Bareng nemu kan suba wadon. Sibuk yang ngurusin kok dia. Ini makanya saya. Iya, ibu-ibu dini, istri-istri dini, semangat mara matangi. Benar? Begini ke pasar, masiram. Masiram? Nganggon pupur, nganggon lipstik, nganggon hand body. Iya, jangan, iya, mara bangun. Awak élian dong. Iya, iya. Mara bangun, nganggon balsem. Maksudnya balsem apa? Nganggon balsem. Apa ada balsem? Badan lemak semua. Oh, ijo ada di kan langsing-langsing ibu-ibu. Ini kan sibuk nih ngurusin ukur desa. Biar yang gedé, biar yang sing labanja, kudang kilo semua bahannya yang bebas. Sing itu, menawa terus kegigilan tadi jelema. Hei, Sing bani di sebelah ngejengin, ternyata gigi sih. Aduh, ring jam 7 mana dini jam 12 mana mantu man pesu. Patuh dia masih. Tapi sing masalah dong Déwa Ratu Rai. Tumbén tangkil mai ke pura Taman Gender nih. Tapi Gantar. Oh, Gantar. Nah, aduh. Dong Déwa Ratu bengong, cang nepukin pemedek, eh. Déwa Ratu, bagus, bagus. Jegég, jegég. Kadang betul matanya. Kadang sing jelema cang neno. Tawangi pan kéné ganteng-ganteng lanang-lanang ini. Mana pakai ganteng-ganteng? Duh, jangan deh, kalau kurang. Mana pang ledang sesuatu ini, pang icer cang. Calon pergi. Calon pergi. Tadi sing tawang jejeh nak ada itu tuh. Tawang jejeh. Padahal mah cingak lo. Bener. Ada yoncang sing ngremang bangkén dong. Nah, sing masalah. Pelantasan Aduh, nak gumi seni, uling nu alit be wanén. Ayo. Jane. Kan berjalan ini. Oh, iya. Makejang sedeng kencang istri-istri Déwa Ratu potong aja langsing-langsing. Bodoh kan itu sing bani mageseran. Adi ya? Begitu kaplak minyak suut di cena nunas wédang, ané ngaba wédang. Woi. Déwa Ratu, ada saing jangan ini. Jadi ada nang aturan ada batu tuh. Jalan kono mbok atur, nah. Jalan kono mbok atur. Berak potong lu percis. Ternyata ada masih cara raga né potong né. Merdeka. Yén kéné unduk ilang. Ngatur ngayah, semangat kal ngatur ngayah, sambil ngalih calon kurenan. Ya, suud orang kéto jani ngatur ngayah ngebatang lima déwa ratu nyodok calon, calon. Mula lédang sesuunan dini. Lédang kéngkén? Mara nunas ka calon kurenan, jak icénan nunas calon kurenan tawangi. Iya, kenalin langsung ini. Swastiastu. Malubi di Semarang. Ujan girimis duduk pandang. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Idola jangan nih, sing saya bapaknya di belakang tuh, sorry. Ih, sombong loh, orang agaknya sih. Iya, iya, ini nyak kejang nolak mentah-mentah satu gigi sing ngelah. Dua, bok sing ngelah. Malih jebos yén dados tunas titiang, Pak. Oh, iya. Bin jebos mangkin niki tepat jam 12, Bapak tangkil ring ajeng. Nunas mangda selamat, rahayu. Da nunas selamat, da nunas rahayu. Nunas pangicén, nunas rejeki. Da nunas rejeki. Kenapa nunas? Bok tunas. Jaman jani mula kéto apa ja sing ngelah kéto tunas. Cocok. Inggih. Apa ja sing ngelah kéto tunas. Apa ja kenehang kéto tunas. Benar. Pak, mangkin bandingan jebos, Pak. Inggih. Luh, Luh Kembung. Terus? Bin jebos suud ngatur ngayah pas jam 12 mayah, jam 12 malam, tangkil ka jeroan. Udah. Ampunang nunas pang selamat. Men? Ampunang nunas rejeki. Apa? Berag tunas. Eh, kikisan gedé, Bu. Eh, sombong-sombong ibu-ibu, eh. Mara luh potongné, eh, suryak, mara konang itu. Sekoné nyingor encang, sing tepuknya yang dunia di belakang kemak-kemik, sing kanti yang ke pura nunas. Men, di belakang yang kemak-kemik nunas ring sesuunan. Pang selamat. Aduh, sesuunan yang sané malinggih, niki titiang jagi nunas berag. Mah? Kiduk-kiduk benar. Kiduk? Sing idang, sing idang, kereng ning amah. Pasrah aja biar kéné potong tiang, tiang pédé main ngatur ngayah ya, dados rendah tiang jero mangku. Hah? Sareng jebos kelas gitu. Sampun mabakti jelema niki jelema. Sapa apa nana sarangan jebos titiang Rastiti mangda polih titiang rana jodoh. Yén nyidang pangajakné bagus nih. Miratu. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Ampura sira wastané. Masaut jelema matakon nih. Putu Adi. Yolas ulah. Banyak Tu Adi ngajak cang. Yén banyak Tu Adi tu ngajak cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Yolas tulung aja, Bos. Loh, Luh Kembung. Enggak. Ingat-ingatang ibu. Maksudnya? Do mimpi di siang bolong. Maksudnya enggak? Kéngkén. Nah, sing kéngkén. Tu Adi. Dados. Takonang malu bang lah, kawanan lah pusing Tu Adi tu. Nah. Bang lah kurenan. Wih, sekan. Saso, sekan sing lah kurenan. Yes. Jani payu barang jangan ini nih. Barang. Pokoknya cek orang dengan itu banyak nyuanjang. Tuh. Tuh. Mbok Luh Kembung demen kan. Demen, demen bukan. Dadong nak demen mesti. Tuh, Rai, ingat-ingat ang iban ini, Rai. Apa, apa? Nyi suud begitu nak bani. Ani suud? Nyi jelema suba kadaluarsa. Kadaluarsa. Aduh, ke dalam. Jadi gini, gini caranya tuh. Nah, ulah-ulah. Aduh, ulah-ulah. Angon ngilangan senap apa? Ke dalam. Gini caranya. Mara kan tiang ngayah harja jak dua. Jadi ganti dengan pergelaran Sendratari. Oh, Sendratari? Oh. Dengan judul apa? Dengan judul Rejuna Matapa. Oh, Rejuna Matapa? Di Gunung Indra Akila. Ah, Gunung Indra. Rejuna sedeng mayasa. Terus? Ada ning nguda. Nyén? Dari nguda sing idang. Wow. Sudori ada ning nguda. Apa? sedeng pageh biasa. Benar. Lumbih kén céléng. Cocok kan tuh? Lumbih kén céléng. Udah gede, gede, gede tuh. Nyak orang nyak, sing orang nyak. Iya, maksudnya. Zaman jani Putu sing nawang cinta ditolak dukun bergerak. Kan, kan? Nyak apa sing? Kan, kan? Maksudnya. Nyak apa sing? Nagak bongol yo. Takon cang nyak apa sing, sing bingeh kéto. Nah, jelas mai malu tuh bagus. Ah, sing kalau ada nak bagus gadang pada matanya. Oh. Hah? Pengelah calon. Iya jelas. Calon arang. Calon arang. Dija ya pelih cang mitis ai. Sing pelih. Sekadar nak muani desekan sing nyak. Tuah ja nak muani né desekan tuh nak bagus. Yén kéto unduk. Daripada sing laku barang jangan ini. Nah, jadi kéngkén. Kanggoang cang né jelék né, né. Jelék udah ganteng né. Mé, dalam ada kan? Nah. Jodoh lo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Né adané bujuk di cinta. Kéngkén, ini, aduh, kéngkén. Bilatu, Rai. Bilatu. Yén mula jodoh sing dadi ubar, sing dadi pelit. Maksudnya? Sing alih lo. Panebar batu liti. Hah? Kebangun lemah meliti keh. Apa? Kumis tebal tumang ngosodang pipi. Terus? Kelemah pesuncek. Ini seger apa kéngkén? Iya, iya, nak bilang tidak, nak tangkil ke pura. Cang agak takut, Dék, mau ini. Takut. Tadi takut. Kéngkén tuh cemburu tuh. Sombong. Beli. Yang patah hati. Tulana tiang magadi. Ngajak anak elo alén di pisannya. Iya, suba kawin lari. Apa ya orang itu, Nay? Hah? Apa orang itu? Nak sap mabuk pil. Oh, berarti konan seger luung boleh bang. Iya, seni. Apa tawang lu? Beli. Tongosin jatiang dini. Eh, Pak, tolong minyak yén bangun gisi jep nah. Nanan sedang ngerayu fotoné bangun, nanan langsek ke tiang dulu. Ngoyong-ngoyong itu nah. Pén Magni langsung pagi-pagi periksa ragané. Kumat apa sing? Beli. Tongosin jatiang dini. Déwa Ratu. Bon parfum i putuné Déwa Ratu. Kéngkén. Jan sajan. Pang ada ajak tiang nonton. Oh, padahal bagus sané putu. Meninggi. Para jelék encang penuh né Déwa Ratu pakah. Ini balengah, itu ada penuh manis. Lalu, Bu. Mungkin maksudnya tuh. Betawa ancang, betawa ancang lagi ngedum tuh. Tuh, tuh, nyep cang bang nomor 2 gitu. Jangan menarik dia. Apa? Gede-gede. Aja ya, waktu juara ini. Sing jadi kéné tuh. Ngudiang, ngudiang. Tabrak kata sakit saja lo. Waduh, bagus. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén. Sekala. Sekala kéngkén. Ada blimbing matanem sakit dua. Apa ngaran itu? Keping-keping selat kamar. Pasti bernafsu berat. Bukan serius, tapi bagus sakit. Kalau udah baik ya. Lega bagus. Eh, biar bisa baik dulu. Tapi pesu manja nih, Be. Sing, sing, sing. Oh, ya, putune brengsek ternyata. Punya ternyata brengsek. Orang ngatakan nak lo jaga cara yang kan lagi cara punya Jepun. Agak mesra, mesra. Pada waktu itu. Pesu manja. Karena langsung mau makan bangsung tuh. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Apa katunas? Duaning putu niki calon kurenan titiang. Iya, Ratu. Sane mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto juga. Putu? Ah, gelut yang tuh. Ratu. Nah, coba. Coba, coba gelut tuh. Coba gelut, gelut ya. Ratu. Ih, diketone persis putu. Cara apa? Cara turis ning termos. Pang sing gitu, ah. Ah, foto, foto, ah. Ai. Atas ngode banyak asal. Ini kan perintah, ah. Ratu, amat teman nanti ini. Jaja satu, jaja uli. Tiang kudu taken bali. Jaja satu, jaja uli. Tiang kudu taken bali. Eh, pang sing yang ngenah buduh pedidi. Yo, yo. Yolas barangin goyang. Ya, nyak barang goyang, minyak amplop bagi dua. Cang sing taen bogbog. Engken carane, pangasah. Pangasah putu amplopne yang pis. Barangin goyang nah, yolas barangin goyang. Hah? Sing bisa goyang. Wow, ternyata mula laki nuk nih. Nguda tumben tiang buka kene, rasa udah kecewa mati. Tadi, eh, sombong, sombong, stop. Sombong keken. Nak muani ini sombong. Tadi sombong. Bareng cang goyang nekep cunguh sambil ngomong. Iya, maksudnya. Jadi ini goyang mau mangsit bone. Awak kubel dong. Bilang kita mamuan Bali, kedatang masih nagan Bali, sekali tiang kenal pelek, kenal pelek, kenal pelek, pelek, pelek. Adina. Oh, ngalih izin malu kan. Bo, Bang, izin. Oh, bo. Oh, mriki, Bos. Sira wastan? Ada nyen, ada. Rai, Rai. Rai. Arak kan bon. Pasti punya anak. Jani bekanten jangka mati. Oyong-oyong putu ya. Eh, putu ya. Ini coba kayak putu Aryawan. Yang di Canggu. Oh, di Canggu. Oh, jani ulian pidan maganti adane tu? Hah? Jani Putu Aryawan. Aryawan. Eh, bahasa jenik nang barang jajak melali. Nyen adane kan jenik? Bahasa jenik seputu. Men nyen. Putu Tulalit adane. Adi Tulalit? Oh, tulang dan kulit. Eh, jadi bagus. Eh, Putu Aryawan, artinya betawang ada hiburan Calonarang. Sila kodong mas ngayah. Betawang. Dong Putu mabalih mai sing sempat ngumah batis. Waduh, bersih deh, ah. Oh, aduh, ah, kutik tu apa warnanya di batis ini? Ah? Hitam. Seger bisa masaut. Nah, jadi kene carane tu. Hah? Mumpung putunya bareng-bareng ngatur ayah, jadi ngatur ayah tali pergaulan. Nah. Dianya putu ngigel, ada hadiah gratis saking Cilok Kantong Mas spesial. Kene. Dema bakti santai. Lu macam protes kan? Adiané menginap 2 hari 2 malam. Oh, di hotel dija magaé di Canggu. Nah, di hotel di Canggu. Ah, sing. Man? Menginap 2 hari 2 malam. Di hotel. Sing. Iya. Kamar mayat. Engkén, oh, suksma gitu ya. Berarti seken-seken sing beres. Nah, apa? Ah, engkén. Ya, itu. Sing ngidang deh payak aku. Hah? Ba deh payak, aku sing ngidang deh payak. Jani cek stres, jangan-jangan aja di kamar. Ari pertoldo. Ih, lemoh nih. Oleh jangan ngibingin. Apa ternyata? Bungutnya sing tepuk di jalan ngigel di kafe. Sekarang ada kereta jalan joget nih. Tadi cedek bingung kan ini. Tinggal apa dah dia pesu. Ah, ampun, aku dados titiang nunas wangsupada. Ya. Kéntenang jebos niki. Apa dadané? Titiang panggih sadar. Duduk. Kén, kén, kén. Nang tek-tek ini tuh. Gedénan baju kén awak nih. Nah, jani negak-negak tuh. Bén mani, bén mani ingetang susut batisé di cabahna. Langsung apa jadi balik. Oh, tumben jangan pengen aja deh. Ah, balik aja, eh. Balik. Padahal cek energik sangat. Oh, mana ini? Yang jemak liman langsung kéné, ampun, ampun. Ampun, tiang jemak. Adi? Tiang nak gelem-gelem. Lain-lain. Gelem. Apa lagi? Asam uratnya kumat. Baru rasanya gelem. Niki sabun api. Oh, mising, mising. Ini kan sadis, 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 banyak. Aduh, ada segera deh, kemarin, kemarin. Sudah, sudah. Dereng 100%. Kan tadi jam. Sudah, sudah. Iya, bapaknya. Ini suksma. Oh, kuping bongol, udah jelas ya, raos nah. Suksma, suksma, suksma. Malih jebos, tolong ke belakang ya. Nak ngudiang aturan apa? Nunas nomor WA. Ais, macul. Yén suba di gumi seni pun tawang. Ade rai badingah. Nah, tetep pamekas ya. Adané lantasan déwék dini dadi réncang jani makané lingsir. Liang saja kena jani. Dong Déwa Ratu, dia mana sedek lo. Yadiastu ngiring nak lingsir. Sabda liang apa mawinan kéto? Yén nak liang uli di raos alus. Ya saja bener buka raos dan Kita mangan jani kadi rasa meli déwék sobat. Bener. Apa ngawinan kéto? Ini cara dia apa makada liang? Mapan makala lingsir Déwa Ratu dana, dana saja itu. Dija maluh ngalih anak. Uliané déwék sing nawang kanggo. Uliané déwék luntang-lantung, kamu mai sing ada ngurunguan. Déwa Ratu, jani nah bisa té mara bedik. Bapak anak baru masih déwék ini. Sing yo déwék dogén do kudang rare, kudang manusa, duduk. Beda yén ada cara kalian jani. Diastun ané sing duwé artiné jinah sing kéto ya. Bener sih, Kang, masih ngaturang punya. Tuh, anak lanang liang, bayang déwék. Aduh, kalintang. Aduh, ya langsung kayak walau sing nyak. Sing rungu kenapa? Tuh, sing ada teman déwék sing angkat déwék ini tuh ngaturang aja. Tugas lo ingat, tugas mara nak padini. Mungkin ya dani sing madué nak utama déwék ya. Saja, saja lo sing anti be déwék bini makentel sing itu ya. Kalau mau cari jani ulih kengken ya ban. Pengkanti. Yén monet traktir makan langsung. Ya. Kurang pupuk. Ya, mau baru sistem undangan. Sing ngidang utak-utik. Yang penting kan mau kirimkan minat. Terus aja. Sudah, sudah, sudah ini. Pindahan bau tapi. Sing nawang nak mau di daftar tunggu. Mau kiriman minat, atau daftar tunggu. Tinggal jantos. Terus aja, Bos. Ulang, ulang. 43. 43 ribu pengikutnya. Ya. Nah, yang sebagai lauk apa? Paling banyak. Sangkaning mekelé lingsir wikan. Kaweruhan. Sané tan bisa ulian tan jejaitan. Sané mangkin sampun ipun luweh banten. Apa jeneng bangun batan? Incep pangatur laksana. Sayuwakti punika sangkaning ledang mekelé lingsir mapica ajah-ajah ring para rencang makasami. Sing pocol dadi. Mausaha memang cukup lancar. Duh, Ratu, tiang nak nyalip manah mekelé lingsir, Ratu. Kadi rasa nak mekelé lingsir. Wénten ajengan niki mekelé lingsir, tang ajeng icén ampun rencang lumunan nika nyalip tiang ring manah mekelé lingsir. Pang nyidang ngalih nunduk keneh I Nyama Braya. Wireh I Nyama Braya, satmaka anggon nyama patpat di padéwék. Titiang serahina ngrastiti bakti, sané ngrastiti tiang nampil mekelé lingsir. Dumadak yéning amunika. Inggih, inggih, patut. Pang setata inget I Nyama Braya. Né Tepening uri kalian pang inget cetep. Inggih, amangkinan. Napi sané niki mekelé lingsir nak sampun margi angon para rencang makasami patut ipun mabanten semengan sampun. Tapi wecana sebut sami. Inggih. Kéwala yén suba sangkaning neken puas. Duh, punika tamakun tamu. Ida segedé-gedé lakar. Kéwala kena sing ada lakar neken puas masih pocol. Punika patut pisan mekelé lingsir. Pang saja yang ngresep, ngresep ring Inggih, ya mangda tan pocol mekelé lingsir, mapica ajah-ajah ring para rencang. Nglarang yadnya nitya karma kelawan naimittika karmane. Duh, mula patut laksana. Sampun, sampun, ya, mekelé lingsir matiang, makasami. Sangkaning pun atas kéwala mantu masih jejak. Makejang teka Nyama Braya mai. Sing kéngkén-kéngkén. Melihat ini bumi di puri kalian nak suba ada ning wasang. Suba ada ning mipen. Sing kéngkén. Sampun, ampun, punika banget kayun mekelé lingsir. Ya, namun niki Madué manah né tan becik, kayun tan becik, mekelé lingsir. Dumadak, ya, ya. Nggih. Pang saja té éling Ida Sang Mukti Jagat. Nyak bareng ngene lakar ngemang Nyama Braya. Inggih, inggih. Yén ada sih itu. Sepatutnya sapunika. Aduh, ya sané madué lebihan tadi. Wénten, wénten mrasidayang. Tut, wéhen mangda mrasidayang tut, wénten. Cara jani sumbangan sosial. Inggih. Yén pemimpin lah, lantas pikayunan begitu, ini luwung bumi. Nggih, tut. Luwung titiang niki angkat titiang mangkin ngeden-ngeden ning titiang kita nyén ledang lane. Nggih, dadi ambas. Aku napi? Pamungkas awak gede. Ada bares. Nah, yén ada sunat titiang lingsir, mekelé lingsir. Mambuh sisaina. Sing keguyun titiang mambuh sisai. Pamungkas awak mambuh sisai. Oh, awak kebangkas akon mambuh sisai uyun. Mambuh nggih. Medal petunin. Yén sing nyak mambuh. Hah? Lanjut. Apa? Praktis. Apa dong? Bedikin ngalih rasi. Terus? Liunin bejuk. Mau brengsek. Ampun, anak kénten aduh. Ini, ini. Pang sing pocol, kudu dini ide pebelajaran. Ingat kang pebesan ini. Pebesan apa niku yang ada setiap hari? Merasa cukup, merasa bisa. Yén ada nyama mugaé sing lah harta berpesan barang. Nomor tulung, Gusti Allah. Bang Ida, tulung sing lah harta barang. Yén makejang bono sing lah. Nah, yén makejang ada tiang dan duit, nggih. Ulas nika. Makejang. Aduh. Yén makejang sebelah, bina cara nak gelem. Yén nak gelem nyidang neked nulung nyambut daya. Modalan di mana-mana. Yén gelem sing nyidang nulung nyambut daya. Sama kerauhan ya. Ngoyong jumah. Ngoyong jumah sapunapi? Yasin. Yasin, ayo. Aduh, nak modal. Sarengin nasi tiang dumugi labda karya. Aduh, betara titiang ten nyidang ngaturang ayah. Tamiang ngrastiti, kéwala seken. Do, main-main, do. Jani sing liu kéto. Akéh kéto. Padahal sekar uga memang ajang nyidang. Mani orin ayah ba ngrengkekan aku gelem. Nah, nah. Yo, yo, gitu. Resep. Nggih. Laksanin. Apa nyidang pelajar to inget ngedogén. Inget resep tur laksanin. Patut juga to. Inggih, inggih. Makanya lingsir dumugi ja prasida antuk tiang. Né jani madabdab. Ada nyambut daya né mesti nawang untuk mapagitar, mapagendingan, mapagitar. Nyai mimpin. Oh, sapunika. Bang, ya pepelajar. Bener, né maluan nawang, jani orin, adi-adi. Saja, Rai. Apa ya sing bisa nyambut daya bareng-bareng? Inggih, inggih. Yén sapunika banggiang tiang, napi ya patut majajaitan. Pulang tiang sané demen majajaitan, demen magegidang. Pulang tiang sané demen magegidang. Sapunika. Pang lestari, ya, mau ada canang, pengatur canang. Sampun, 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 sampun. Saya pun suba. Sampun. Patut sedereng nunas, saéban dumun sapunika. Oh, to jani melah. Inget kan, inget kan, waduh. Aku biar ngidang atas ngidang. Ada raos tua pidan. Punapi? Tentang yo peniraku dadi manusa, engsap kén mayadnya. Engsap kén bumi nemuang né madan pralaya. Anggala jani inget, setata inget ring linggih Ida Sang Hyang Widhi. Nah, saja kenapa? Inggih, inggih, malih lingsir. Iya, tutup ini lakar mendadak, padangan ini lakar naik ajang-ajang. Iya, seperti itu, lurus, lurus. Iya, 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 iya.